Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Henry Ori fu Skori Afersi taki den nyun sani di kon na ini Skori Afersi no krin ete gi ala sma. Dati ede meki tapu 23 september di psa de a ministri taki a o seti nyun strukturu kon fu taki nanga a veld nanga ala sma di abi fu du nanga Skori Afersi tori. Ministri Henry Ori taki internet nanga den sortu sani dati sa wroko gi a tori disi, ma owktu den o waka a heri kondre fu taki nanga ala sma di abi anu ini a tori disi, so meki krin kan kon èn sususu kan kaba. Total Energy nanga APA taki a yuru doro fu teki a bosroiti taki ofi den o puru a oli na ini a se di de na ini Sranan. Dan wi e taki abra a Granmorgu proyekti leki fa den e kari en na ini blok 58. A switi nyunsu disi psa go owktu na ini yesi fu presidenti Chandrikapersad Santokhi. Disi na a moro bigi moni di oiti sa pusu ini Sranan fu bigin di a e bestan, èn a e sori tu taki disi na wan bigi okasi fu Sranan efu yu no luku bun, a kriboi okasi fu du san un mus du nanga a okasi disi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi du san a mus du leki fa a mamawet e taki, a hori en verplikti taki na ini Bigi Oso fu Kondre. 1 fu oktober di psa de, dan ini Bigi Oso fu Kondre presidenti Chandrikapersad Santokhi brokobroko gi ala den memre drape san o psa ini a ten di didon na un fesi. Baka dati presidenti Chandrikapersad Santokhi langa den papira tapu san skrifi san o psa, fa a portmoni fu granlanti o seti gi a tiriman fu Bigi Oso fu Kondre, so meki a kampanya ondro den memre. Libi leki wan, wroko nanga makandra fu bow Sranan, so presidenti Chandrikapersad Santokhi e taki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.